Niyarakiwa reclutamiento militar ukaxa cuarteles tuqinakana qallxatawayi, ukhamata waynanakaxa askinjama servicio militar jall uka mayt'apxañanakapataki. Carnaval urunaka purinkipanxa Comando Regional uksankirinakaxa wakt'ayapxarakiwa walja pallapallanaka markachirinakaru yanapt'apxañanakapataki taqpacha uñjawinakana. Gobierno Municipal El Alto uksankirinakaxa equipamiento yänaka luqtawayapxaraki Instituto Técnico Policial uksankirinakaru, ukhamata askinjama irnaqawinakampi chikanchasipxañanakapataki. Concejal Oscar Huanca p'iqinchirixa Altupata markanxa lustrabotas markachirinakaruxa luqtawayarakiwa kits irnaqawinaka, jall ukhamat ukanakampi askinjama irnaqawinaka phuqhapxañanakapataki. Presidente Morales p'iqinchirixa amtarakiwa khaysa Holanda anqaxa markaru saraña, jall ukhamata kunjamti phuqhawinaka jupt'asiñapaki réplica jall uka wakichäwinakampi demanda marítima tuqita askinjama phuqanchäwinaka chikanchayiri. Qullasuyu markasanxa niyarakiwa jupt'asiwayxi machaqa viceministro de Régimen Interior, jall ukhamata kata nayraqataru irnaqawinakampi chikanchasiñapataki. Kunjamti akürunakana Argentina anqaxa markankirinakaxa decisión migratoria uñanchayapxaraki Qullasuyu markasataki, ukhamakipanxa parlamentarios markirpirinakaxa amtapxarakiwa representación oficial jall ukampi chikanchasiña, ukhamata taqpacha kan walt'äwinak tuqinxa askinjama yäqawinakaxa utjañapataki. Khaysa Irán anqaxa markanxa akürunakanxa 16 bomberos markachirinakawa jiwata ikxatasipxaraki mä jach'a utan akatjamata allaqtawayatapata, kasti wali jan walt'äwinakampiwa aka markaru chikanchayaraki.